یارکن، میرا دیش، میرا ہی وطن۔ ماشاءاللہ۔ شانتی کا، انتی کا، پیار کا شبنم۔ Alhamdulillah, alhamdulillah. بات بے مثال ہے، اے یارکن، اے وطن۔ یار وطن، میرا وطن۔ Arakan Rohingya Salvation Army. Alhamdulillah, alhamdulillah. Salam diya. Salam diya. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum. Óile faribó né? Mekini fara Nurbahar, Nurbahar. Tóile Dhálattí aiyómor de here more dhóriyaré dháte ar boiccá gorí félaiye. Gorí félai baade beggín uán yián dhúlattí icca hauwe uggúa loi félaiye, tiañ 60,000 loi félaiye. More gorér de no, aró beggínoré gorér. More gorí baade uán yián bicí háni ói ziyóngoi. Aró maincóre gorér de asé, bicí maincóre gorér. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, duniyaré tuáñra ki bisar didde agan. Añáre endilla piyasi gorí, piyasi gorí, ene zulum goijjé, zulum gorí, ene tuáñra ki gorí hoóddiya. Tuáñrattú maiyó nái, bafó nái, añárattú kiyó nái. Te egane guccí kiyó nái, ezzon. Añár babaré lasar agar mazé neçaijjé, añáre piyasi goijjé. Piyasi gorí fulice aiyé loi giyé añáre. Fulice loi zaiyéne, dóri félaiye, dóri félaiye, lemur loi giyé, lemur loi zai, te sat gorí ene eçé beça diya gorí magedde eçé añí. Añár nam óilde Manu, añár fottur Munir, fottur Munir maifua dók asé añí. Añáttu mamar nái bóli eçé magit aiccí de ze. Añí fara duniyar ekké gorí bisar dit aiccí de ze tuáñrare. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 29 tarík, 11 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ekkán óiye de rape case, Diyan, Foktu elaka, Kinifera mazé. Musolmanor faiyafuain Moge rape goijjé, burai goijjé, bala zure adomobazi goijjé, duwá maiyafuare. Zibar gaiba sira sira. Arekkán óilde, onorar muúntu, bekkúnor muúntu, dui ek din age guzori giyé, hotá bec de talla. Beci issa ehón duniyabi hotá ki hoi fariyum, hóbor loiyóre ki duñri fariyum, argua zargua hotá hoite hoite din zagói. Argua zargua hotá hoite hoite din furai zagói. Te en hoilé duniyabi hotá ziyán koumolla beci faida óde cis ín uddá tái zagói. Kiyá argua zargua i goróiya manúic beci óigiyoi. Argua zargua goróiya manúic beci óigiyoi. Hétolla bóliyóre cis híin loiyóre thaim beci haçi zagói. Diyan tuli sar, tuudda fara no fare. Ekkán statement neille de deikkó, yián Feni Uzi thana tudase nelaiyé de. Te síteme safe sira gorí Mongdu edde Busidongolla nelaiyé de. Sóuwan aiccá loiyóre, sual loiyóre. Ken? Sóuwan sual loiyóre. Mani Arkanore hókumot goré de. Arkanor sorkar zibá asé, hé sorkaror main head office ottí Mongdu edde Busidongolla saf goríyore banaiyé elaka din, yiánolla nelaiyé de. Yiántu hoddin age manúice beci dor forail. Decóitta ókkole hode, zeéñtte niki Monnamar mazé Rohingya thaim loiyóre, Bormar Dahait military loiyóre maramari óil, hé sular mazé yiántu beci maincé hode Bormar mazé ya hode manúic loi zaibou goilla Borma sorkare les gorér ar tuáñra hode matamati, bonduk fúço ódde niki, military maro ódde niki, manúic loi zaibar otto óile kiyá héen goró. Éilla éilla beci aiyóre hás maincé yó hoil gái, ar beci hotá ókkol hoil de asé endilla endilla. Borma sorkare etodin no loi za. Zedin maramari ó, hédin lotá loi za de, añár koumor kiccú maincór zehenor mazé ín ó de. Edin ho, edin loi zade. Kessú óile maramari, fote mare, mukabela kessú óile, hédin loi zaito de hoó de yá, tuáñra fitino muinna báñgi dile en hoó. Toi din íbar mazé ki hoiyé de en hoó de óile, din híbar mazé yaró 4-5 din agottí, zedin Mornama ba Bekor mazé héçe maramari óiye, yaró 2-3 din agottí lota Mongdur mazé beci issá maincóre de asé, sorkare ai aiyóre lis ókkol loiyé, tuáñrar egana guccí Bangladecór mazé hozon asé. Bangladecót hozon asé, kintu kemor mazé eriya, kemot hozon giyói hozon asé, hoó de añárattu militari sorkare di beçáiye de, añárattu manúic ín liya forer. Etolla lis gora forer. Militari sorkare di beçáiye de, manúic ín lis gora forer, etolla liya forer. Toi zebá endilla lof failam, tarare hoilam, militari sorkarottú habos houwan, Bormar mazé habos introduce saran houwan, tinnan, sairgán, ekkán tuáñr zefot, ar ekkán Mongdur manúic óile Mongdut ekkán, héndilla same to same copy Aikabot ekkán, Prini Yungot, ziyanottú ya statement nelaiye, ar ekkán Taingor mazé, Rengor mazé. Ekkán introduce saran tin zagat. Manúic gór dhain gór dhain aiyóre goniyóre Bangladecór mazé remor refugee camp boniyóre ziín roiyé híin loi za foribó né goni goni? No foribó de no né? 4 bosóror mazé noóile sairjon óiye, noóile duizon óiye fuain. Híin zar UN or card dóri zar gín loi te zaibo goi gona forer né? Hotá biccác no goré. Toi ehón biccác goró. Ziín gór dhain gór dhain lis loiyé, zargún te zar górot mazé te, zar elakattú góttu neilibar cót pounzain lei luwa foribó, Rengun zai faribá. Pounzain lei loiyóre en hoó de. Pounzain lei en hoó de óile añárar sorkar accíl de thaimot uddá thokkanza loiyóre Busidong zai faijjé, Aikka zai faijjé. Pounzain lei lon rake. Miya militari sorkare de asé kúlasa gorí diyé de. Ki diyé de? Kúlasa gorí diyé de. Militari sorkare. Pounzain lei laibo, pounzain lei híin ekkán hodún thiyar dóre tará besibó. Keén hoiyóre leikké de, honnántu leikké? Prini Yungottí, Prini Yung hoilé Arkanore ziyanottí te aiyóre hókumot gorér. Zetarár hotá maner, ín honó Rengunottí ai gorér de no. Prini Yung hoó de yían head office ottí Arkanor. Tuáñra Bangali ókkol, zaráttu fúinte golla, híin, hítarar fokké mater de hodún manúic nái, hítarattú híin fúinte gomla. Toóu foijjonto tarár ikká en hoór. Aziya Arkanor maa boinainottí hondilla goríyoré Moge rep gorédde Musolmanoré zorurot óiye dé. Toóu manúic híin ítarar Mog Bormar uzu hoór, tarár biccác gorér. Añárar Rohingya háfezol Kurane zodi hoóiyo, toóu biccác nogoré. Toóu biccác nogoré. Só ikká zaiyum. Prini Yungottí hínsa gorí thécaraiyóre hoiyé dé, ó Bangali ókkol, hás gorí Mongdu edde Busidongot asó dé manúic ókkol, tuáñrare, tuáñrar góttu neeliyóre, zodi se ikká cóore noóre, Rengun cóorot, Aikkaf cóorot, ikká tikká zodi zaito soódde óile, tuáñrattí pounzain lei hoó de yían laibó. Pounzain lei hoó de yían loito gile NVC sára loi no faribó. Tuáñra Rengun zai faribá, aiyó Rengun zao bái. Rengun zaibar cót ki gorá foré? NVC card luwa foré, pounzain lei dóriyoré. Pounzain lei loite NVC card lage. Ar uggúa hol nelaiyé dé. Híin uddá loiyóre uddá manúic honnún cánti, ziín uldha fuldha gorér manúic híin e hálotor uore uddá cánti. Hás gorí Arkanor mazé party goríbolla bút maito aiyó dé tuáñra hoçé? Arkanot hodúne bút maito aiyó dé no né? Al marka, zal marka, gas marka, bañc marka tiyai tiyaiyóre bút maito aiyó dé no né? Añára bó tiyaito aiccí dé. Mondur mazé folana tiyaibó, Busidongot dosana tiyaibó, Aikkafot ite tiyaibó, uite uçé tiyaibó, en hoi hoi aiccé. Tuáñra iín suge no dekó né, hoi no faro fán gorí táikko. Kiyá zar zar kurusi, cánti táile bút goróinna dé, cánti no táile bazi ókkol maincótte hóraf ói. Maincór hotá hoilé decót sorkarotte hóraf ói zaiyum, sorkaror hotá hoilé maincótte hóraf ói zaiyum. Nizam. Radhe Radhe. Mane, toi en hoidde, aró ekkán só. Keén hoiyé itará diyé fúni faijjó Bangali ókkol, hás gorí Mongdu edde Busidongor manúic ókkol, tuáñrattú Pounzeng lei laibó, héçe sóuwan corot diyé, hín corot hín beggín furaiya táa foribó, tóu Pounzeng lei faiba, dui dinolla, tin dinolla Rengun zai faribá. Hodún zargói óde óde. Jonnot niki Rengunor hañsá yían, Tañsirar hañsá yían, burar adda. Héçe za fore. Baki raha roiyé, dusra arekkán point aiccé de ki, ehón beci zorurotot laadde ottót, tarálla ham nogorér, kemot hoggúa manúic asé de híinoré, cántit accíl de manúic híinoré, decóitta maincóre ocánti gorí der. Aikká bomma de lak dui lak, héilla Mrebungor kemot, Kepurur kemot, Coktor kemot, ere hoto dóilla zagar mazé kem asé, Rasidongor kemor mazé manúic asé, íinolla ham nogorér. Zi Mogor thalot asé, Foktur kemor mazé, só Moge kini feran kemor mazé, 20 tarikká uggúa maiyafuare kemottí waniyan loiyóre ikká tikká besito za, oinno oinno fara ókkol asé de ikká. Inti dui ek fucá faile aiyóre fuain sain dóre hába. Héndilla beçiyain rati aiyér de ottót dóriyóre bala zure adama bazi goijjé. Mani ki? Burai goijjé. Adamagiri goijjé, en hoódire dhahaiti goijjé. Thiañ fucá dele felaiyé, dele felaiyé. Fóti nizor ziyán ekkán zindigi asé, zindigi ekkán ó hári loi felaiyé. Rep goijjé en hoilé Ingrazit en hoóde diya. Héndilla woktót héçe uggúa no, aró uggúa horat magede uggúa maiyafua asé. Ódode kini feran, Foktu kini feran dúka zise kemor mazé, hé maiyafuaré yó bala zuri adama bazi goijjé, burai goijjé, rep goijjé, Inglicor mazé hoóde ki rep goijjé. Endilla woktót fottí kemor mazé protekconor zorurot, mani ki, protektor beci zorurot, saásitar beci zorurot, dase, seftir beci zorurot, aró oinno oinno sikuritir beci zorurot or ottór mazé. Ziín zeçé musolman decor mazé hefazotot roiyé, tarár uddá aiyóre ocánti gorér gái, intú zoggói manúic. Kemot mazé, Aikkafor mazé 1 lak 2 lak manúic asé de. Rasidongot asé de, Kepurot asé de, Merbungot asé de. Hítarare sefti sikuriti dibálla buliyóre bafa sinta nai, duradurit nai, hínot nai. Héçe Moge de asé rep gorédde. Moge rep gorédde, zindigi háraf gorí felédde, juan juan maiya manúic ókkolor hínor uzu saásita nai. Ze hoggúa eçé cántit asé, hé manúic hínoré dóriyóre ocánti gorí dedde, kem saf gorédde. Musolman decoré saf gora foré né? Musolman dec saf goríbo de Yuhudi ókkole. Kiyá musolman decor mazé manúic uggúa sefti sikuriti, íba aramot asé. Háite loite duk fadde óileyo aramot asé íba. Musolman dec, dec musolman de hétolla hefazotot asé. Íbare Kurane sóoli raikké musolman decot de hétolla. Sóola foredde kaferor decot. Musolman decor mazé sodor bodor goríbo de bana Yuhudi Nasara ókkole. Kiyólla? Hítarar din hári loi zaibo golla. Yián kucíc goríbo de, yiánoré sóola foré de. Kiyá musolman dec de hétolla. Hé zagar uore, ze zagar mazé izzot óite cúru goríyore, decor maa boinnaindor izzot óite cúru gorí hána fina foijjonto sefti sikuriti sáte há foré, sola foré Bormat. Hé zaga híin eri diyore kem dóijjai manúic hodún. Kem loiyore netagiri cúru goijjé. Nizor elaka ziín asé, ziínor mazé beci zorurot, hínot honó hotá nai. Aijja dekór de no duwa maiyafua. Dunuwa duk gorí hade, farattú loiyóre uikká besito za foré, besiyóre tai tai sóore aibáre, tai tai ekká dur aibáre, aibar cómot de dóriyóre Tó kucíc goró, baki raha, añára te gorí no fari, Allattú magi fari de. Allaye ziyán goré yíano behétor, sotork táko, huciyar táko, ze ziyót táko, yían mazé aramot táko, huciyar gorí táko, raite biyale no neeliba. Ar zuar ói ói táile duniyai dufi zaibo, zedin bára óibo, hedin attúa, zedin bára cúru óibo, hedin attúa zuran dibo. Kéyal goríba de ki zedin báro óibo, zuar zindigi bosór no táke. Kiyá? Bagór bol 12 bosór. Hodin táibo, hodin goríbo. Híyan gorónor zoriya añárattu bicí faida óiye. Kemot gorédde, híyan gorónor zoriya óddo. Kemor mazé ham gorér, tam gorér en hoódde, hondilla faida óiye. Alhamdulillah. Allaye ziyán goré, yían sobse behétor goré. Aró gor, aró burai gor. Tui tó aró deki tui burai goródde, añárattu faida ódde. Zobordos faida ódde. Faida ki ór yían? Bái hoi no faridde, lekin zobordos faida ór. Tuáñra yekkini gorí ore, tekra zagattú, sira ekkán zagattú gúriya tonga felokri, ekka gorí dahottu mikka gorí zaiso, tuáñra e buziba faida ki ódde. Lekin beci zeçe zorurot, héçe no soódde yían hóraf óiye de. Faárar zorurot óiye de Aikkafor maincór, faárar zorurot óiye de Foktu Kinibarangor maincór, faárar zorurot óiye de Rasidongor kemot asé de maincór. Ikká no soódde yían hóraf óiye de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.